Haˍ loˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ August ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ pon, g'aˆ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ piˉ laˬ teˇ hkeh htaꞈ sheh leh venˇ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ hk'awꞈ tehꞈ venˇ hk'aw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ htaˇ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Po htoˇ, po htoˇ, awˬ pa awˬ yaˇ chi k'aˍ ve ngeu ve, piˉ laˬ sheh ve awˬ ciˇ toˇ htaˇ htaˇ leh sheh toˇ ve k'oˆ aˉ leh k'ai ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ nehˬ aˉ ciˆ k'oˆ ve law vaˬ k'oˆ leh, awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ awˬ taˆ ciˇ leh k'ai ve yoˬ. Teˇ taw gaˬ leh chaw teˇ moˍ k'awꞈ mawˬ ve, Po htoˇ, po htoˇ, awˬ pa awˬ yaˇ chi to nuˇ to shaˆ ceˇ a ciˉ kaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ taˆ ciˇ piˇ ve piˉ laˬ teˇ hkeh ve aꞈ, piˉ laˬ ha k'aˉ miˬ shiˍ cawˇ ve hk'e k'oˆ aˉ leh k'ai ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ taˆ ciˇ k'oˆ ve law vaˬ. Awˬ k'o a shu ciˇ-oˬ. A pa awˬ nawˬ chaw mawˇ leh nawˬ ciˇ yaˇ paˍ sheh k'oˆ ve, awˬ yaˇ paˍ sheh leh awˬ pa ciˇ a ve. Chaw teˇ moˍ k'awꞈ mawˬ ve, Po htoˇ, chaw mawˇ te leh chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve, awˬ yanˇ maˇ uiˍ sheˍ ve, awˬ yaˇ ciˇ tcuh cawˇ ve, yawˇ awˬ sheh cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ gaˬ leh awˬ pa k'oˆ ve, shu awˬ pa taˇ ciˇ k'oˆ ve law, awˬ yaˇ ciˇ k'oˆ ve law k'oˆ leh, awˬ pa k'awꞈ yaꞈ leh awˬ yaˇ ciˇ leh awˬ pa k'awꞈ sheh ve. Chaw teˇ moˍ k'awꞈ mawˬ ve, Po htoˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ leh, awˬ pa chaw mawˇ kaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ. Yawˇ awˬ yaˇ nehˬ te a ve kaꞈ yawˇ ciˇ a ve, awˬ yaˇ awˬ pa k'awꞈ sheh tcuh a ve, hk'e k'oˆ aˉ leh k'awꞈ k'ai ve. Chi pa taw, A pa, ngaˬ ciˇ kaꞈ shu k'oˆ ve law vaˬ k'oˆ leh, maˇ ciˇ shu k'oˆ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ciˇ k'oˆ, awˬ pa ciˇ k'oˆ, awˬ yaˇ ciˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh meuˇ, piˉ laˬ htaꞈ aˉ hkeh hpeh tsuhꞈ leh, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ taˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve tehꞈ, awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ nehˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ na leh g'aꞈ te ve pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ la ve. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ tuˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ceuꞈ tuˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a miˬguiˬ hk'oˆ. Shu k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ te maˇ g'a. Shu k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ g'aꞈ te k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ piˉ laˬ hpeh taˆ ve hk'e ngaˬ hui g'a hpeh taˆ tuˬ cawˬ taˍ ve. Oˇ k'o shu hkawˇ maˇ g'a na-o laˇ k'oˆ meh, shu hkawˇ na kuiˬ na cawˇ g'a na ve, maˇ na kuiˬ maˇ na cawˇ maˇ g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yawˇ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ htaꞈ g'aꞈ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ te tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ chaw a shu hpehꞈ le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ leh ngaˬ hui hk'e le bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve a shu haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, shu haꞈ yuˬ g'a ve aꞈ ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ maˍ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve htaꞈ shu k'awꞈ htawˇ hkanˍ laˇ tuˬ awˬ pon, shu htawˇ hkanˍ laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ nyi leh shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui pawˇ hawˍ tuˬ awˬ pon, k'oˆ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, yaw cawˇ ve kaꞈ maˇ yaw. Chi hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hpu taˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh, chaw maˇ la tuˬ awˬ pon ceh, chaw aꞈ cawˇ tuˬ awˬ pon ceh, ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi ve hpawˇ lo cawˇ leh k'ai k'o, chi ve awˬ chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve yoˬ. Chi hk'e te k'o, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15, 16 k'oˆ ve, nawˬ hk'a leh chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ceh hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kuˬ hkehˍ laˇ ve စိန်ခေါ်မှု challenge yoˬ, chi ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi ma maˇ cawˇ leh chaw yaˇ maˇ taˍ uiˍ laˇ k'o, shu maˇ taˆ laˇ k'o, shu laꞈ k'awꞈ maˇ caˉ laˇ k'o, shu ngaˬ hui a saˍ laꞈ maˇ te tcuh laˇ k'o, Ngaˬ hui saˍ laꞈ maˇ g'a te-o. G'a hpfuhˇ maˇ cawˬ, maˇ g'a caˇ-o, maˇ g'a dawˬ-o. Ngaˬ hui ti mi maˇ cawˬ. Ngaˬ hui heh maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ chaw, shu dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw awˬ hoˉ awˬ na, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ na, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu shi cawˬ ve lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui cawˬ k'awꞈ lehˬ te leh awˬ ceˬ hk'e te leh yawˇ hui cawˇ tuˬ nyiˇ nyi ma sha tuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai htaˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ yaw htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ, maˇ daꞈ k'o maˇ daꞈ, maˇ te k'o maˇ te cawˇ hteˇ lehˬ, yawˇ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ puiˉ leh, a shu yawˇ ve nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na tuˬ yawˇ hui hpfuhˆ k'ai leh, kaˇ puiˉ kaˇ la hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ, bon hkawˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw maˇ na gaˇ-oˬ. Hteˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ kehˉ lehˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ-oˬ. Kaˇ puiˉ kaˇ la awˬ hkawˇ, na sha hkawˇ keu ve ceh tiˉ kaˇ gaˇ ve leuˉ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh, saˍ laꞈ hkawˇ tiˉ na k'ai ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve saˍ laꞈ hkawˇ na ve, saˍ laꞈ chi hpaˇ chi k'oˆ ve, saˍ laꞈ chi hpaˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve, a lo ngaˬ hui ve saˍ laꞈ cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve, teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la ve, k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, yawˇ hui ve naˍ paw le, yawˇ hui kaˇ gaˇ ve ceh kaˇ ve, yawˇ hui maˇ kaˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ. Maˇ na-o ve maˇ kaˇ gaˇ ve, yawˇ hui nyi ma maˇ sha ve, yawˇ hui maˇ na gaˇ ve k'o, bon hkawˇ hk'aˬ ma maˍ piˇ kaꞈ bon hkawˇ maˇ shawˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la yeˬ la heh la tuˬ awˬ pon maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ na sha, awˬ g'aˇ maˇ g'a, maˇ kaˇ gaˇ chi hk'e ceh ve. Hallelujah, praise the Lord, amen. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma tu leh a shu yawˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ ve sha piˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh teˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ hk'a leh na yuˬ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ chaw yaˇ nyi ma cawˇ ve htaꞈ te maˇ g'a ve hk'e le. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te maˇ g'a. Chaw a ca shawˍ k'o, awˬ paˇ teˇ paˉ awˬ maˇ jaˇ, teˇ paˉ awˬ maˇ maˇ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ htaꞈ te ve chaw maˇ jaˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh lo awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ ca gu-e ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ chi shu bawˆ yuˬ k'ai ve yawˇ ve Raˍmoˆ k'oˆ ve venˇ chi htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ yuˬ-e tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui maˇ bawˆ yuˬ, ngaˬ hui venˇ yuˬ ve awˬ shu yuˬ k'ai ve g'a ca k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ-e k'oˆ ve, oˇ ve awˬ pon Yawˇshaˍhpaˆ chi nawˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ cawˬ laˇ kuˬ na k'oˆ ve, Aˍhaˆ ve tcuh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ tawˆ la ve awˇ ha g'aˇ, ca bawˆ-e lo G'uiˬsha nawˬ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ chi awˬ sha hpawˇ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'oˆ ve, Aˍhaˆ k'oˆ ve, Miˉhkanˍ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ tawˇ daꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ jaw k'oˆ ve, haˉ ca kuˬ k'oˆ ve, Miˉhkanˍ laˬ ve, ngaˬ Raˍmoˆ venˇ a ca bawˆ-e tuˬ laˇ, g'aˇ tuˬ laˇ maˇ g'aˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ naˍ maˇ shehˍ ca bawˆ-e k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ tawˇ yaw k'o, cawˇ ve daꞈ ve teˇ yaw k'o teˇ pawehˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ yaw laˇ k'oˆ ve Aˍhaˆ chi. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Miˉhkanˍ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ leh, hpaw toˇ chehˇ ve yawˬ moˍ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw tawˆ k'ai nawˬ hk'aw lo loꞈ-e ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Miˉhkanˍ a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai maˍ piˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ cuˇ hpawnˬ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍhaˆ chi Raˍmoˆ venˇ htaꞈ ca bawˆ-e tuˬ, oˇ kaˬ lo suh tuˬ, oˇ kaˬ lo luˬ-e tuˬ awˬ pon, Aˍhaˆ ve nyi ma htaꞈ a shu gu piˇ tuˬ le k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Aˍhaˆ geh ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ ca bawehˇ e loˬ k'oˆ leh heˍ piˇ a tuˬ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve awˬ taw mvuhˇ naw ma tcuh-oˇ ve yaꞈ leh Aˍhaˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ nawˬ ca bawehˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Aˍhaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ a k'o Miˉhkaˍ chi awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. K'o tcuh kaˍ paˍ chi ngaˬ geh awˬ ha hpu tawˆ leh nawˬ geh hk'aˬ loꞈ e ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve, nawˬ hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˍhaˆ kaꞈ beuꞈ jaˇ pa taw, ngaˬ maˇ k'awꞈ la sheˍ ve ceh ceh Miˉhkaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw hpehˇ keu a. Iˉ kaˆ pehˉ meuˇ hk'a caˍ piˇ taw piˇ chehˇ a taꞈ. Ngaˬ k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ te a k'oˆ ve naˉ. Oˇ htaˇ Miˉhkaˍ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ sheˍ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Aˍhaˆ chi Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ shiˍ leh Raˍmoˇ venˇ lo ca bawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ tehꞈ shuˍ k'o shu yawˇ a vaˇ la dawˇ leh yawˇ aˉ poꞈ k'ehˆ jawˇmawˇ ve awˬ ha k'ehˆ baˬ leh maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'e ceh veuꞈ leh mvuhˇ lawˬ ciˇ leh k'ai ve kaꞈ, shu bawˆ la ve hk'a ceh yawˇ htaꞈ heuˆ leh suh ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ dawˇ leh shu k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve, Awˇ, chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ maˇ heˆ law k'oˆ leh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˇ ha g'aˇ leh teˇ g'aˇ, awˇ ha g'aˇ awˬ jawˇmawˇ hpawˇ oˍ leh haˉ te mehˍ haˉ te mehˍ k'oˆ ve, jawˇmawˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ Miˉhkaˍ chaw G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ maˇ yaꞈ puiˉ, G'uiˬsha awˬ maˇ hpiˆ puiˉ, G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ a k'o k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ naˍ paw awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ na sha, maˇ na gaˇ. Hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, maˇ na sha kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te k'o, chaw yaˇ geh ceh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te k'o, nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ nyi ma cawˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ haꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ yonˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve hkawˇ na laˇ tuˬ, yawˇ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ leh te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te kaꞈ chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e tawˇ yaw puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, kanˉ te puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ cawˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, hk'a k'ai hk'a laˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ hpiˆ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, naˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ, kanˉ te ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ.